Une fille tomba amoureuse d'un loup qu'un montreur d'animaux exhibait sur la place le jour de sa noce au village. Il était fier et sombre, de mauvaise grâce. Il faisait quelques tours navrants, ne semblant pas sentir les coups. Voir un loup enchaîné redonne du courage au cœur mou des petites gens. Dans le cortège, on riait beaucoup. Les lourds garçons d'honneur lui faisaient des grimaces. Chacun rivalisait de bons mots et d'audace. La mariée ne disait rien. C'était un triste mariage. Elle était belle, pure et sage. Elle épousait un jeune Richard du village, mal formé, avec la bénédiction des siens. C'est le sort des filles sans bien. Pendant que l'homme, fouet en main, l'obligeait à faire sa danse, le regard du loup et le sien se croisèrent en silence. Ayant jeté sa maigre au bol au bohémien, la noce l'entraîna vers les réjouissances interminables du festin, le principal de la cérémonie en France. Elle fut déflorée à la fin du repas. Mais pendant la nuit, laissant là le mari qui ronflait après le sacrifice, insoucieuse du sang qui coulait sur ses cuisses, elle alla jusqu'à la roulotte endormie, ouvrit au loup et le suivit dans la forêt pour être son ami. Le lendemain, le scandale éclatait. Les paysans armés partirent en battue. On retrouva la fille demi-nue qui dormait près du loup. Tous les deux furent pris. Le loup fut égorgé et la fille jugée. Quand on lui demanda ce qui l'avait poussé ainsi à bafouer les dieux, les regardant bien dans les yeux, son mari haut comme 3 pommes, le curé bedonnant, le juge fielleux, les paysans niais et communs, elle leur dit « J'aime les hommes, et seul le loup en était un. »